Hey, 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 my people, how una dey now? I greet una according to una time o. Una know say how the matter dey fall enter the social media space, so time gist dey carry am dey come. My people, another one don settle. Unto be say na still the Yul matter we still dey talk o, about his son wey just lost, my people, for last Wednesday here, my people. Na im be the matter wey still dey drag dey go, wey never still finish for ground o. My people, a lot of updates dey come out every day. New, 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 new updates dey come out every day. Na dey cause am for the matter o. My prayer, make dem let the innocent boy lie well. And then make God may intervene o. And may, I pray make God just dey strengthen am dey go. My people, today matter be say, Yul eldest brother, wey dem dey call Leo, na im don come out. Una know say e come out someday, come talk say na May stubbornness na im put am for trouble. So my people, May family don come after am o, don come give am woto woto. Come let am know say who give am the guts when im go take open mouth come talk that kind matter. My people, wahala no dey finish o, wahala be like bicycle. Hey, hey. I fit talk am say this matter, e go go another length. Family wey just quiet, make una dey use their daughter since then. Una think say dem be fool when dem just rest, because definitely their family dey watch social media. Dem dey see everything wey dey happen, how the papa take dey grant interview, how the son and how even the papa take go join the juju go do movie. The family dey see, and the family, they are not dumb, dem dey see everything. But now, my people, dem don come say enough of their nonsense, enough of wetin dem do. Say wetin dey do Yul brother wey im go fit talk say na May stubbornness na im put am for the throne. Whether e no dey think about the brother, because na the brother na im do wetin provoke all these things, no be their daughter May, because May no get wetin e do for this issue. If say wetin dey between Yul Edochie leg, say e fit tie am for body, where dem dey so dem for no dey. Hey, my people, this one, na be wahala. If say maybe Yul brother, no, maybe for no talk o, no be small thing, my people. Dem say the family go to extra length, don come dey tell Yul brother say make him and the brother do go bring their grandson o, where dem put am o, because Yul Edochie go know wetin happen to Campbell, because na Yul hand na dem see for the matter. Hey, he and his side chick, my people. Now the further going say, May family come talk say if na this Leo, whether dem go do his sister wetin Yul Edochie do May, when he go come out come talk that kind thing. Say e dey very heartless o. He say e suppose think, e suppose reason say, ah, this woman dey go through all this thing before e dey talk all this thing. Say na because say May no accept Yul Edochie back, na im cause all this katakata wey e dey ground. Because when Yul dey beg am back, say make e accept, as e make dem welcome Judy Austin come back, he say for gree. He say because nothing dem never see. Say no be brother cause, no be start polygamy. So im dey surprise now say, you know, May dey try dey say na say e no dey gree o, na say e no dey accept, na so nobody fit cajole am enter polygamy. He say polygamy no be anything. He say because why you go dey your own, the other woman dey your own, say suffer, Yul Edochie fit take care of them. But he no dey think about personal, you know, the personal hurt, the emotion of the person. Just dey feel say normal thing as an African man, na you are entitled to marry more than how many wife you need. But now the family come come out say, see you, see the way you take reason am, but you no dey reason for this woman. This woman na be woman, young pikin, as in young small pikin, na him and Yul Edochie nobody, and na so dem take marry. Na their two take dey suffer dey come. Your brother no get anything wey meet this girl, even though say papa don make fame, but he no get anything. You understand? No be papa make am who he be today. Na him and this their daughter, na him suffer come become wetin dem be today. And now you get the guts to come talk like this. Okay, suddenly now, man wey una no think of that kind thing say e go happen, e go carry another woman come, and you want make the woman jump enter him hands, just dey happy like that. Who does that? My people, wahala no dey finish o. Dem say no be small thing o. Dem give am woto woto to Yul, the eldest brother. My people, see trouble, see matter, because this one, e dey shockalize me when I first hear the matter for the social media space. I weak. I say, why this Leo, which is Yul eldest brother, why him dey talk like that? I make Yul first let us know say he no dey play with am o, because when all those calamity dey, that one I come out. He say May no go fit do anything, because we hear say that time when May carry am go court, na that one tell Yul say make e no worry, say May no go fit collect anything, because when court come declare say, you know, 90% of Yul thing or 95% go belong to May and the children. My people, you dey see where all this katakata dey go. We no know know where the arrow for dey come. Wey come be say, see wetin dem dey do, because court come talk say because of the children, so Yul no go fit collect that house, no fit collect most everything sef belongs to him and the children. Whether na make dem come carry their arrow come now, but God no go gree, dem no go succeed for wetin dem dey do. My people, you dey see how the matter be. As May family don come out now, come give am woto woto to Yul eldest brother, come let am know say dem put May for him hand. If anything happen to May, when he dey talk anyhow, na when he dey talk matter wey no make sense now. Why you go dey talk to woman wey dey pain, woman wey dey grieve for his son, his first son for that matter, pikin wey just complete 16 years few months ago. He never even reach how many months here now, or January here, which we dey April now, wey just complete 16 for 2 months ago. Na dem just kpeme like that, and you dey come out now, come talk say na her stubbornness na cause am. You no reason na your brother stubbornness na cause am. When your brother, dem tell am say make go beg this woman, make comot hand for polygamist. He gree hear, he no hear, na no be run come out for national television come talk say he na proud polygamist. And now you dey come blame this woman. My people, how una dey see this matter? This one na, this wahala no go ever finish o. E dey linger for ground, but no be say I no dey pray make e no finish o. Because when we dey say e dey end, another phases of the matter dey come out. Imagine now say see wetin person brother come out come accuse person of, and you expect make the family no come back for you. Dem go come back for you now. Nobody go take am because the family quietness, e don too much. This the Edochies, dem don take am for granted. Now I believe say na be the matter. My people, una dey see how the matter dey go. Say, hey, wahala no go finish o. Woman wey even dey mourn pikin, and na him dem come dey blame. Man wey go use hand draw trouble come for outside, dem no hold am o. Yul Edochie wey go outside go draw the trouble come, dem no hold am. Na this innocent woman now wey no know one, no two, na dem come hold. Say na she use her hand draw wetin dey do am. Na she bring problem come her marriage. Say she no go accept, na be the problem wey she bring come marriage. My people, una dey see that one. Say I no wan accept another woman come house, na be the problem wey she do. Man wey go collect another woman wife, dem no talk that one. Abi dem no know say a lot of calamity dey follow Yul Edochie dey go. You go carry another man wife, woman wey bride price dey, you collect am. Even though say the man no curse or he no do anything, their gods for the family no go react. He no go talk anything. My people, see wahala. Dem say e be like bicycle. Na this one be the matter now. When May family don come give am wutu wutu to Yul and his brothers and the Edochies entirely sef. Come let them know say una brother go collect another man wife, as I fit talk am before. Una no reason that one, una no look the track now. Now una wan come dey talk say na our daughter. He say make dem go question Yul, because Yul go give them results. Yul go give them wetin he do to Kambi, because Kambi no sick, he nothing do am. Eh? People say na stress. Which kind stress, my people? See matter. Wetin you dey think? But all the emotional this thing wey don make him children go through, why dem no go dey suffer for one problem and the other? Because family wey be dey happy before, suddenly come see overnight, come see how the matter be. How the children go feel very bad now. Dem go go through stress in one way or the other. My people, abi na lie I talk? How una see this matter, my people? Before I continue, make I greet my correct, correct people wey dey the house. How una dey now? I greet una according to una time o. Una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where una dey watch me from. If today na una first time una dey come across my channel, or una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una do me favor. Make una hit on the subscribe button, make una put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for una, I no take una love for granted o. As una dey support me for this channel, na so better better thing go dey follow una. Bad thing no go near us o. My people, una dey see how the matter dey be, how everywhere just dey go was was for the social media space. How now May family now don dey respond to all the Edochies now, because their own don too much. Dem don too chew more than they can bite, my people. Dem don too bite more than they can chew, I mean to say. So una dey see how the matter dey go, my fellow people. Hey, hey, hey. Wahala, e no dey finish o. Na here na we dey talk am here, my people, as the matter dey happen. Na so I dey carry am dey come. Una know say for this space, everybody dey entitled to his or her opinion. Now, how your brother go feel now, eh? When dem don come reply am, because na that one him dey find now. Maybe na him wan come still do chase cladding now. My people, we dey here o, anyhow dem bring am, gbos gbas. We dey here, we go follow dem talk am. As online in-law, we no get where we dey go, we go dey help dem dey settle am. My people, na be the matter o. Abeg, make una no forget to help me share this video. Make una no forget to share am to una community, to una village people, and make una no forget to like as well. My people, na here I go leave my biro put o. Make una stay safe o. I go see all of una for my next upload. Una bye bye yo.